Hello, dam maw Zomi? Kei ka min Sian Nuam hi maw, ina tu laitak pen YDR director ka sep laitak hi ina, ko pen ya Mary tawh maw, Kentucky pek pan ina, ZIOK te tawh khuado puai sim ngiat ding a hong pai hi ung ina, a masa ina, yes! Ina mailam a zong mate khuado puaite hi dan khong a kibang leng, thangah huai sa mahmah ing ina, a masa ya Zomi Innkuan Oklahoma te vaihawmna ahi zong maw, khuado puai na ngelte uh, picing suah sa mahmah le na sia sa mahmah ing ei, ina tua lo, ko YD te, khangnote mate nong phawk tangtang uh angtang mahmah ung ina, hi tengah makai Pu Mang Sen te ahi zong ina, makai a kuamah peuh tungah lungdamna hong ko masa nuam ing. Ina, thungen hun pen minute 15 pan 30 ci a ciang kipan samsam ning maw. Hi tengah YD a za ngeite hehpihna tawh na khut uh nong lapsak uh dia. Hey, come on. Ina YD pen zong kithei. A thei ten zong thei ci ni maw, a thei nai lo ten zong thei lo ina. A hiang tuni pen kei zong director ka hihna tawh YD pen bang hiam cih, bang taktak hiam cih maw, themkhat tomno khat hong ngen nuam ina, no zong zakna uh a tuamtuam om ding, social media te pana na muhna uh ahi zong maw, a tuamtuam om ding ina, a hiang a ko pen bang hi taktak a, i ko YD i ngimna ahi zong ina, nasepnate ahi zong ina bang hiam cih ken tomno kimcing ina hong ngen sawm ning maw. Ina a masa YD pen ZIUSA i a nuai-ah department khat maw, youth department hi ina, YD a senna pen ahi a le youth development maw, Zomi youth development kici ina, Zomi khangnote pattahna zong kici thei maw. Tua hi ina tun hi tengah tu sa bang kong pai uh cianga khangnote bawlung kisui ahi zong ina a tuamtuam mi tampi om ina, YD a pen hizah khangno om nai lo maw, tu laitak pen mun tuamtuam, state tuamtuam pan ina khangno bel om ina, hianga hizah ta tam nai lo ina, tua ding mah a zong hiah ko mission hong siam phei hi ung maw. Ina YD a khangno kua teng hong lut thuah thei ding mate, mipil misiam khangno kua teng hong kibehlap thei ding cih lametna lianpi tawh mission hong pai hi ung ina, ko ka khut kuak bek tawh hong ciahsak kei un cih hong thum masa nuam lai ing. Ina ko pen ZIUSA nuai-ah department ka hih mah bang una, vision, ka vision te uh zong tua mah hi pah maw. Ina a masa a Zomite i kipumkhat theih nading, Zomite i ki-unite theih nading maw. Tua a masa hi ina state tuamtuam a, mun tuamtuam a om Zomite i kipumkhat theih nading. Ina tua ciang a nihna pen Zomite i develop, i khantoh theih nading maw. Ina hi Human Development Index ci ina tua Zomite cidamna lam, pilna lam ahi zong ina, living standard i khantoh theih nading maw. Tua dana i khantoh theih nading ahi zong ina, tua lo Zomite ina i ngeina hoihte kem toto ding ina i puah toto theih nading, tua ngimna pen ZIUSA tawh kibang mah YD te nei ina, tua ngimna teng a tangtung theih nading a mission zong nei maw. Ina ka mission statement uh ahi a le Zomi picing cih le siamsin picing maw. Ina hehpihna tawh hong zaten maw, ka mission statement uh hong zuihpih vo maw, Zomi picing nong cipih uh dia. Zomi picing, tua cianga siamsin picing maw. A tamzaw pen sang naupang sang kikah ina, ei sang lai i sinte pen ei laitan tawh kithei a, pil ding siam ding ina, tuate pen sang kik thei ding ina. Zomi picing i cih cianga pen i siamna, i pilna semnate pen i Zomi a ding mate, i mipihte a dinga i zat kikna hi ina, tua pen i picinna, i lahna ci ina ko na nei uh ing ina, tua pen ko i ka mission statement maw. Ina YD sungah pen department tua mission statement le ka vision teng uh a tun nading mission, department le committee tuamtuam om ina, tua sungah ahi a le no zong mu khin ding ina, hih Zawlte ci ina, amau nasep ahi a le Zomi animation video te maw, Peppa Pig cih dante pen naupangte na, hi tengah khang naupangte na, amau i pau i laite a sin theih nadinga ko let kik ina, ei pau a pausak cih dan khong maw. Tua dan khong hi ina, mailam zong tua dana educational video khong ahi zong ina, tampi hih ding ngelna om ina, tua lo education department te bang hi le, Kawlngam lama ELL, Manglai kisinsak maw, ina English kisinsak ahi zong ina, tua lo hi tengah om khangthakte a dinga mentorship program ci ina, middle school, high school naupangte a dinga maw, tua dana guide na, mentor na, Doctor Tuang khong tawh kipartner ina kinei cih dan khong ahi zong ina, tua dan service pen tampi ki provide maw, kipia khia ina, a hianga a thupi penpen a ahi a le pen tua dana service te i piak zong hi mah ina, a hianga Zomi khangnote hi tengah a om pilna siamna a sin mate, Zomi khangno tampi tak kipawlkhawm a, ei i minam a dinga nasep khopna mate, ina i minam i hihnate thei ngiat. ngiat, tuate angtanpih ngiat a, tua tengah khawl lo in ah, minam a dingah en bang piakhia thei ding, bang semkhia thei ding, en bang dan a mapang leng i Zomipihte mate, i mipihte khangto ding hiam, nopsa semsem ding uh hiam cih a ngaihsut theihna maw, tampi hong nguan in ah tua i sepkhop theih nading opportunity hoih mahmah, platform hoih mahmah hi cih hih tengah khangnote hong theisak nuam ing in ah, nu le pate in zong a sawt lo a YD bench maw kipan kik ding in ah, tate na neih uh a le kum 12 tungsiah maw hong lutsak le uh cun, mailamah i Zomi masuan ahi zongin ah i sep ding masuan tampi tangzai to ding hi cih zong theisak nuam ing. Tua bek lo a khangnote in zong mate hih teng khawngah Pasian in thupha hong pia in ah, pilna siamnate hong pia in ah, tuate pen ei a ding bek hi lo ding in ah, i innkuan a ding, i minam a ding in ah zang kik zek kik leng, ni khat ni ciangin ah namdangte mah bangin ah Pasian ei zong hong lamsang ding in ah, i Zogam i Zomi khangto takpi ding hi cih pen ko i ka tupna uh le ka lametna lianpi uh hi. Tua hi in ah hih tengah kong pai uh zong maw, khangnote i sepkhop ding pen vei lua in ah tampi semkhawm leng pen tampi mate, sawtpi kitung ding, saupi kitung ding cih pen muhna nei ngiat ka hih man un ah, dena ka cih mah bangin ah ko kia bek hong ciahsak kei unla mate, deng ciang zong hih tengah om lai nung in ah, YD thu na theih beh nop uh a le hong dawp unla, tua lo mailamah i nasep ding pen tampi tampi om lai in ah, i Zogam i Zomi in ah hih tengah a om khangthakte i ngeinate a puah a pha ding, i Zomi hihnate a kemcing ding in ah hong lamen mahmah le hong ngak mahmah hi cih ken tuni Khuado Pawi ah reminder hong pia, hong phawksak kikkik nuam hing maw. Lungdam mahmah in a vekpi un ah.